Ndabifuriza umugoroba mwiza abanywanyi ibiganiro byacu murere hose hirya nino kw'isi, reka twizere ko mukomeje kugenda muragira ibihe byiza cane. Turabahaye ikaze ngaha kuri ino mboneshakure ya channel yanyu ya Burundi News TV, mboneshakure imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cane, amakuru yihuta aba ariko aravugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turi ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri kw'igenekerezo rya gatatu ukwezi kw'icenda umwaka wa 2024, ndabahaye ikaze ngaha kuri Burundi News TV aho tugiye kugaruka kw'idonido ry'amakuru akomakomeye cane, amakuru yihuta, amakuru abakomeje kugenda by'umwihariko akomeje kugenda aravugwa cane cane hirya no hino kw'isi. Uko kandi bikomeje kugenda biragaragara cyangwa se bikomeje kugenda biratangazwa, turaza guhera ku makuru y'akababaro cane akomakomeye cane akomeje kugenda araturuka ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi, ariko kandi tukaba turaza kugenda tuyahera i Beijing mu gihugu c'Ubushinwa. Gira ngo murazi neza yuko rero umukuru w'igihugu nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye ya ejo ku mugoroba w'ejo yamaze gufata rutemikirere imwerekeza i Beijing mu gihugu c'Ubushinwa, haraza kubera inama ikomakomeye cane izotangura ku munsi w'ejo, akaba ari inama izaza kugenda by'umwihariko irahuza bamwe mu bayobozi bakomakomeye ngaha ku mugabane wa Afrika ndetse n'iki gihugu c'Ubushinwa. Nkuko amakuru adushikira rero kandi uyu munsi nibwo yamaze kugenda arahashika ari kumwe n'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye. Amakuru kandi adusomira nuko araza guhurirayo n'abandi bategetsi bakomakomeye barimo Tshisekedi arongoye igihugu ca Congo, Perezida Paul Kagame rero nawe wakubutse mu gihugu ca Indonesia hariyo inama ikomakomeye, nawe akaza kuba akaba yamaze kugera i Beijing mu gihugu c'Ubushinwa. Hakarimo n'abandi bategetsi bakomakomeye cane barimo nka Perezida Cyril Ramaphosa wa Afrika y'Epfo n'abandi bagiye batandukanye. Ariko kandi inkuru ibabaje, inkuru yihuta, amakuru adafise ivumbi dukesha bamwe by'umwihariko mu begereye umukuru w'igihugu, ni inkuru mbi cane ivuye mu gihugu c'Ubushinwa i Beijing ku mukuru w'igihugu cacu nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye ndetse n'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye. Ndayubaha bamaze rero kwinjizwa ibitaro canga se ivuriro vyaho ngaho mu gihugu c'Ubushinwa. Inzego zijejwe umutekano zaho ngaho rero mu gihugu c'Ubushinwa zikomeza kugenda ziratangaza neza ko rero bariye ibifungurwa canga se ibyo kurya batamenyereye cane, bakemeza neza yuko rero bagize allergie, nayo rero by'umwihariko abagenderanira umukuru w'igihugu by'umwihariko bo bakavuga yuko rero bakeka ko Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye bo bahawe indya rero zanduye canga se ngo bakaba canga ku kagambane k'ibihugu by'abanzi bifuza ko rero General Neva yoba agiye gupfa canga se bo bashaka yuko yopfa. Ibi kandi bikomeje kugenda biragaragara canga se bimeze bitya mu gihe by'umwihariko ibintu bikomeje kugenda birahindura isura ndetse ibintu bikomeje kugenda birafata indi ntera, mu gihe kandi ubuhanuzi bwa Isidore Mbayahaga bukomeje kugenda burasa naho busohora. Mu minsi mike iheze nibwo hakomeje kugenda aravugwa rero ubuhanuzi bwa Mbayahaga Isidori, yaje kugenda aravuga ko ngaha mu gihugu c'u Burundi ishano ryaba rigiye gutangura kugwa, ndetse aza kugenda aravuga ko rero abantu bashika kuri batatu bakomakomeye bashobora kuza guhura n'ibibazo ndetse bashobora kuza gupfa nk'uko bikomeje kugenda biragaragara. Ariko kandi ibyo byose abantu ngira ngo baratanguye kugenda bibona. Icakora turagaruka ku buryo bukomakomeye ndetse n'ubuzima ndetse n'uburyo ingene ibintu byifashe ngaha mu gihugu c'Ubushinwa nyine aho Perezida nyiricubahiro aherereye Evariste Ndayishimiye n'umutambuka wiwe. Ariko kandi turaza kugenda turagaruka ko bikomeje kugenda biravuga ngaha imbere mu gihugu cacu c'u Burundi, aho by'umwihariko abantu barenga 300 aribo bariko baraharugwa ko bamaze kugenda baragirwa ingaruka ku buryo bukomakomeye, ndetse bakaba baramaze kugenda batakwa n'iciza cya mpox cane gituruka ku bushita bw'inkende, aho by'umwihariko ndetse cyatanguye kugenda kirahitana abatari bakeya cane. Turagaruka ku biriko biravugwa muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, hakomeje kugenda aravugwa ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye n'andi makuru akomeje kugenda aravugwa ijya nino kw'isi. Ndabahaye ikaze mwese rero abanywanyi ibiganiro byacu mubandanya kudukurikira, by'umwihariko abadukurikira ndetse n'abatwumviriza muherereye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi ciza cane, turabahaye ikaze. Abatwumviriza kandi muherereye mu bindi bice bigiye bitandukanye by'umwihariko birimo ngaha by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye
ku mugabane wa Afrika, ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose. Turabifuriza ibihe byiza cyane, tunabaha ikaze ngaha kuri Burundi News TV, imbonesha kure imwe rudende ibandanye kubashikiriza amakuru akomeye cyane, amakuru yihuta abakomeje kugenda aravugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ikaze kandi by'umwihariko nkubwira ngo niba ari bwambwe shitse ngaha kuri nombonesha kure ya channel yanyu ya Burundi News TV, sonda ahanditse sabone kugira ngo ucuraronka amakuru n'ibiganiro byacu mu buryo bworoshye. Kandi reka nkubwire yuko by'umwihariko amakuru akomeza kugenda aradusumira cyangwa se amakuru akomeza kugenda aradushikira, by'umwihariko tubandanya kugenda tuyabashikirizaho cyane twibanda ku bikomeje kuvugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Reka nkubwire ngo rero ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe kugira ngo nabashe kuba bagenda baramenya amakuru y'ibigezweho biba biriko biravugwa. Turi mu mugoroba nyine wo kuri uyu wa kabiri nkuko bikomeje kugenda biragaragara cyane by'umwihariko ngira ngo abantu barabizi, abaherenga ku mugabane wa Afrika tuba turi ku igenekerezo rya gatatu umwaka wa 2024 ukwezi kw'icenda. Inkuru ibabaje cyane, inkuru yihuta, amakuru adafise ivumbi na gatoya, amakuru yihuta aradushikiye muri uno mwanya. Aravuga yuko rero nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye bamaze kugezwa mu bitaro nga mu gihugu c'Ubushinwa i Beijing. Ni mu gihe kandi mu masaha aheze by'umwihariko abanyagihugu bariko bishima bavuga ko rero nyiricubahiro n'umutambukanyi wiwe bamaze gushika nga mu gihugu c'Ubushinwa amahoro. Ni mu gihe kandi byari biteganyijwe yuko umukuru w'igihugu aza kugirana ibiganiro na mugenzi we w'Ubushinwa Xi Jinping mu nyuma yuko ku munsi w'ejo yaheze yaramaze kuganira na Elimo Tshisekedi ndetse na Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa. Byari biteganyijwe yuko kandi bagombaga kunononsora ndetse no gushyira umukono ku masezerano ku bigendanye n'ubufatanye by'umwihariko mu bigendanye n'ubuhinga, cyane ibigendanye n'ibijejwe amagara, ibijejwe umutekano ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, cyane yuko igihugu c'Ubushinwa gisanzwe kirabanye neza n'igihugu cacu c'u Burundi. Ariko kandi mu kumara kwashika baje kwakirwa bisanzwe kimwe n'abandi bategetsi by'umwihariko mu byubahiro bigiye bitandukanye, ndetse ku kibuga c'indege by'umwihariko c'Ubushinwa abanyagihugu bari benshi kimwe n'abajejwe umutekano baramucungerera umutekano. Abana batoya cyane bari bazanye indabo bazizanira umukuru w'igihugu ndetse n'umutambukanyi wiwe kuko bikomeje kugenda biragaragara. Ariko kandi mu kuza guhabwa ibifungurwa byaje kugenda birabagwa nabi cyane bigendanye n'ibifungurwa bisanzwe birifashishwa nga mu gihugu c'Ubushinwa cyangwa se ibyo bamenyereye cyane. Amakuru avuga yuko rero by'umwihariko mu bifungurwa byaje harimo ibisanzwe ndetse n'ibidasanzwe by'umwihariko, ariko ngo nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe rero baza kugerageza ku bifungurwa bisanzwe byifashishwa na bamwe mu bategetsi, bimwe mu bifungurwa binahenze cyane ngaha ku isi cyane. Ariko kandi ngira ngo murabizi neza yuko ku bifungurwa bigendanye n'inyama n'ibindi bitandukanye nga mu gihugu cy'Ubushinwa abanyafurika benshi batajya barabibasha. Iyi nkuru mbi cyane rero iraje irava mu Bushinwa yihuta cyane ko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ndetse n'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye ndayubaha bamaze kwinjizwa ibitaro by'aho ngaho by'umwihariko mu gihugu c'Ubushinwa. Inzego zijejwe umutekano zaho ngaho mu Bushinwa kandi zitangaza ko bariye ibyo kuja batamenyereye cyane, bakemeza neza ko rero bagize allergie. Nayo kandi abagenderanira umukuru w'igihugu by'umwihariko bo bakavuga yuko rero bakeka yuko Evariste Ndayishimiye by'umwihariko n'umutambukanyi wiwe bahawe indya zanduye cyangwa ngo by'umwihariko ku kagambane k'ibihugu by'abansi. Bifuza yuko rero General Neva yopfa. Abarundi bose rero bemeza ko rero umukuru w'igihugu by'umwihariko yahawe ishano, na cyane yuko rero na cyane yuko amakuru ava muri service de renseignement, ariko rero mu ihoteli Neva yakiriwemo hakoramwa rero abigeme bava muri ibyo bihugu nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Amakuru kandi aravanga mu gihugu c'Ubushinwa haremeza neza 100% yuko nubwo umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe
biwe binjiye ibitaro ndetse ko n'ubu ngubu bari kwitabwaho n'abaganga. Yemeza neza yuko by'umwihariko batarembye cane. Abazi iby'amarozi rero bakavuga ko rero ariko akora umuntu agenda apfa gahoro gahoro. Hari rero umwe mu bavuganye n'umukuru rero w'igihugu imbere gatoya yuko yurira indege, yatubwiye yuko rero General Neva ubwiwe yivugiye ko rero atazogaruka mu gihugu c'u Burundi, ndetse yanasabye umushikiranganje wa mbere rero ndakugarika kuzomusubirira ndetse no kwita ku bana biwe. Abari ngaho rero batunguwe cane cane bagira ngo rero aratebya bisanzwe. Benshi rero muri abo ngabo babonye ibibaye batanguye gukeka yuko rero ajya amajambo n'irishobora Evariste Ndayishimiye yavugiye ku kibuga c'indege mpuzamahanga ca mbere nga mu gihugu c'u Burundi ca Bujumbura cyitiriwe Melchior Ndadaye. Ibyo yavuze yari aya nyuma koko. Ese ibi ngibi bibaye agapfa rero igihugu c'Ubushinwa cyobazwa iki? Nize nkurikizi rero zaza inyuma y'urupfu rwiwe. Musenge cane rero nga mu gihugu c'u Burundi haracari haracyari ibinywa amaraso bitagira umutima byifuza kumara abantu. Kuko kandi amakuru akomeza kugenda aradushikira cyangwa se aradusumira. Ibi kandi biranagaragaza uburyo by'umwihariko ubuhanuzi twamaze kugenda turabahereza by'umwihariko bwaba butanguye kugenda burasohora. Isidori yaciye amarenga yuko rero umukuru w'igihugu nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye ashobora kuza by'umwihariko kuzahura n'ibibazo bikomakomeye cane cane. Bundi byari byavuzwe ko iyi nama yagombaga kuba yoyisubika nayitabire. Bamwe bakavuga yuko by'umwihariko rero ari ukubera yuko amakuru yavugaga yuko hazitabirwa n'abandi banyagihugu bagiye batandukanye ndetse n'ibindi bihugu by'ababanyi ariko akunze kwita abansi b'igihugu, harimo ibihugu nk'u Rwanda badacana uwaka ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye. Icakora kandi ku rundi ruhande bivugwa ko rero nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye yoba yarahatiwe kujya muri iyi nama mu rwego rwo kugira ngo abashe kuba yoshyira umukono ku masezerano nyine mu rwego rwo kugira ngo iki gihugu c'u Burundi kibashe by'umwihariko kuba cyoshikirana neza n'igihugu cy'Ubushinwa, kugira ngo amasosiyete yo mu gihugu c'Ubushinwa azotangure kuza gukora cyangwa se kuza kwagura iki kibuga cy'indege nk'uko biherutse kumurikwa. Twerekeze mu bajejwe amagara y'abantu nga mu gihugu c'u Burundi. Abantu bashika ku 313 nibo abantu rero bamaze kuharugwa ndetse no kumenyekana yuko bamaze kwandura indwara bita ibihara by'inkende canke monkeypox. Nkuko bikomeje kugenda bigaragara muri abo ngabo rero abashika ku 200 nabo mu gisagara ca Bujumbura, by'umwihariko ikomine ibangamiwe kurusha rero izindi akaba ari komine Ntahangwa, imaze rero by'umwihariko guharugwamo canke gutorwamo abagwaye iyo ndwara bagira ku 125. ni ukuvuga rero ibice birenga 39% by'abanduye ku rwego rw'igihugu, hamwe rero n'ibice 75% by'abanduye ku rwego rw'igisagara ca Bujumbura nk'uko biriko biratangazwa. Iyo ndwara yatanguye rero by'umwihariko kuvugwa ko yinjiye mu gihugu c'u Burundi ku igenekerezo rya 25 mu Kakaro umwaka wa 2024, ikaba ikira gushika ubu ngubu rero abashika ku 148 muri abangabo bashika ku 313 bakaba baramaze kuvugwa bagakira neza. Iyo ndwara kandi imaze gushika mu burere bw'ubuvuzi bushika kuri 29, mu burere bushika kuri 49 bugize igihugu cacu ciza c'u Burundi. Ikaba kandi no yica naho by'umwihariko mu Burundi aha ikaba ata muntu numwe yari yakwica. Ujejwe amagara y'abantu nga mu gihugu c'u Burundi by'umwihariko cyangwa umushikiranganje wa mbere ujejwe amagara y'abantu akaba yarahirutse gukorana inama n'umushikiranganje wa mbere Ndirakobuca, bakaba baratangaje imibare ndetse bakomeza gutangaza neza ko rero bariko barashaka inkingo cyangwa se amadoze agomba kuzafasha abanyagihugu mu kwikingira neza icyo cyago. Ndetse kandi amakuru akomeza kugenda aradusumira aragaragaza ndetse akanerekana neza by'umwihariko uburyo iki gihugu c'u Burundi guca bakimaze kugenda kiratega ubwoba n'uburyo abanyagihugu bariko barandura. Bivuga ko kandi iyi ndwara baba barayikomoye mu gihugu c'icibanyi basanzwe banafise imigenderanire
gikomakomeye cane ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Haraheze imyaka itari mike rero ngaha muri Kongo abagwayi benshi bariko barapfa abandi bakomeza kugenda bandura. Mu gihe kandi iyo ngwara yadukira byihuse cyane itwara uburyo rero bwinshi cyane mu kuyivura kandi imaze no kuba iciza gihanze rero isi. Leta y'u Burundi nayo kandi nyene ngo ntiyicaye ibicishije rero ku bushikiranganje mu byo bujejwe harimo rero amagara y'abantu iramaze rero gukora ibitari bikeya cyane kugira ngo ikinge irandagata ryayo. Ahangaha twavuga rero nko kubwira abenegihugu ingene twara mu kuyirinda kwitura abayifasha kugira ngo by'umwihariko haboneke uburyo rero bwo kuyigwanya hamwe no gutunganya imigambi irashe yo kuyituza nk'uko biriko biratangazwa. Kuri uyu wa kabiri rero Nyakanga umwaka 2024 kandi hakaba harakoranye rero inama ihuza abajejwe intwaro ku nzego zigiye zitandukanye zigize rero igihugu kugira ngo by'umwihariko harabire hamwe rero ibyo kogwa kugira ngo ituze, ndetse n'inama yari irongowe n'umushikiranganje wa mbere Ndirakobuca nk'uko biriko biragaragara. Yaje kugenda avuga ko rero hagomba gufatwa inama zikomakomeye cyane mu rwego kugira ngo abanyagihugu bere gukomeza by'umwihariko guhura n'ibyo bibazo ndetse n'ubwandu bwinshi. Muri iyo nama kandi ingingo ruhasha zikaba zarafashwe. Aha twovuga nk'ingingo yo kugira itegeko rero kubahiriza by'umwihariko amabwiriza y'isuku ndetse n'amabwiriza abaganga basaba rero abenegihugu bagendera ko kugira ngo ako karanda ntikagume rero kurandagata, guha amazi rero uburere iyo ndwara ikwiragiyemo, gufasha kandi abagwaye iyo ndwara hamwe n'abaganga bariko rero barakurikirana abandi bagwayi. Ku bantu kandi bakomeza kugenda baradukurikira, ngira ngo twakomeje kugenda turababwira byinshi cyane bigiye bitandukanye cyane kubikomeje kugenda ndetse n'ibimenyetso biranga iyi ndwara. Iyi ndwara irangwa cyane n'uduheri tuza ku mubiri, by'umwihariko akaba ari tumwe mu bintu bikomeza kugenda birazahaza umuntu, aho tugenda turafata ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye by'umubiri kuko bikomeje kugenda biratangazwa. Cyakora abanyagihugu ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi bakomeje kugenda barakora iyo bwabaga mu rwego kugira ngo babashe gukomeza by'umwihariko kwirinda iyo ndwara. Amakuru kandi akomeza kugenda aradushikira by'umwihariko tuyerekeze kuri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Mu gihe by'umwihariko iki gihugu gikomeje kugenda by'umwihariko kirahura n'ibibazo bikomakomeye cyane, hakomeje kugenda haratumbagira imibare by'umwihariko imibare yihuta ikomeje kugenda iragaruka ku bikorwa ndetse by'umwihariko n'ubugizi bwa nabi bwakomeje kugenda buragaragara muri iyi gereza y'Amakara. Amakuru akomeza kugenda aradushikira by'umwihariko ndetse aranadusumira, arakomeza kugenda agaragaza ndetse anavuga yuko by'umwihariko abantu bishwe baraswe muri gereza y'Amakara bageragezaga gutoroka bakomeje kugenda bariyongera umunsi ku munsi nk'uko bikomeje kugenda biragaragara. Amakuru kandi akomeza kugenda haradusumira, Ukraine yamaze kwijundika Mongolia yanze gufunga Perezida Vladimir Putin yamaze kuba yogerera uruzinduko muri icyo gihugu. Ni nyuma y'uko rero urukiko rwa mpanabyaha mpuzamakungu rwa ICC ndetse na Ukraine byari byaratanze ibyifuzo yuko iki gihugu ca Mongolia gisanzwe cyarashize amakono ku masezerano rero y'urwo rukiko ko bari baragisabwe ko cyota muri yombi Perezida Vladimir Putin. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine yagaragaje ko rero yarakajwe nuko leta ya Mongolia yanze guta muri yombi Perezida Vladimir Putin ushakishwa rero n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC. ICC yasohoye rero impapuro zo guta muri yombi Perezida Vladimir Putin muri Werurwe mu mwaka wa 2023 imushinza kugira uruhare mu gukura abana mu gihugu ca Ukraine mu buryo butemewe n'amategeko mu gihe c'intambara yatangiye muri Gashyantare mu mwaka wa 2022. Guverinoma y'Uburusiya kandi yo yagaragaje neza yuko nta kosa yigeze irakora kuko ibice aba bana by'umwihariko bari batuyemo rero byabiragamo ingwano, intambara ndetse n'intambara zikomakomeye, bityo ko rero byakozwe mu rwego rwo gukiza ubuzima bwabo. Ubwo Perezida Putin rero yateganyaga kugirira uruzinduko muri Mongolia kuri uyu nguyu wa kabiri w'iheze Nzeri mwaka wa 2024, guverinoma ya Ukraine yibukije iki gihugu ko kirebwa rero n'amasezerano
amasezerano agenga ICC igisaba kumufunga mu gihe kandi yazaba akigezemo. Umuvugizi wa ICC Fadi El Abdallah ndetse nawe yashyikirije by'umwihariko icyifuzo ca Ukraine agaragaza ko Mongolia rero nidafunga Perezida Putin ishobora kuzafatirwa ingamba ndetse n'inteko rusange y'ibihugu birebwa n'uru rukiko nk'uko bigaragara. Gusa icyifuzo ca Ukraine ntabwo cyubahirijwe kuko Perezida Putin yageze muri Mongolia yifatanya nabo muri icyo gihugu rero kwizihiza isabukuru y'imyaka ishika kuri 85 urugamba rwa Karikini Gore rubaye asubira mu gihugu c'Uburusiya ataco na kimwe yikanga. Umuvugizi wa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Ukraine Georgy Taikai yatangaje yuko kandi by'umwihariko umugwa mukuru wa Mongolia watengushe ICC ndetse n'ubutabera mpuzamahanga. Ati Mongolia yemeye ko rero umunyabyaha uri gushakishwa atoroka ubutabera iba umufatanyabikorwa iba umufatanyacyaha wiwe mu byaha by'intambara. Bati tuzakorana rero n'abafatanyabikorwa kugira ngo rero by'umwihariko uyu mujyi cyangwa se by'umwihariko aba banyagihugu ba Mongolia bashatse ko babasha kuba bogirwaho ingaruka n'ibyo bakoze. Bivuga ko ICC nayo rero ishobora kwamagana imyitwarire ya leta y'u Mongolia mu nyuma yaho rero yirengagije ubusabe bw'umuvugizi wayo nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Icakora nk'uko bikomeje kugenda biragaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa, amakuru akomeza kugenda by'umwihariko amakuru akomeza kugenda adushikaho cyangwa se atugeraho aragaragaza neza ko by'umwihariko ku ruhande rw'abashinzwe umutekano wa Perezida Vladimir Putin babagaragaza neza ko rero bari bamaze kugenda bamucungera umutekano neza cyane. Ndabashimiye mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu, dusubire mu masaha ari imbere.